Isummersorfimmi Arctic Winter Gamesimi ataqatigiissaarusoq Mikael Skov Mikkili pulaartorissavarput. Mikkili tikilluarit. Qujanaq. Arctic Winter Gameseqarnissaanut atatillugu piareersaatit sumut killinnersut aningaasartuutissallu pillugit isummersortitsissaagut, siullermilli ilanngutassiamut saaqqaarallassaagut. Arctic Winter Gameseqarnissaanut atatillugu timersortarfissualiornissaq Nuummi kommunalbestyrelsimit akuersissutigineqarmat sananeqartussanngorpoq. Tamannalu arlalitsigut iluaqutaassasoq ataqatigiissaarisoq oqarpoq. Piareersarneq ajunngitsumik ingerlavoq. Imatut paasariarluni tassa poqarmit taavalu sumiiffissaat ingerlapput. Taavalu aamma piffissap iluani tassani sapaatip akunneri tassani naammassinissaanut aamma ajunngitsumik tassa ingerlapput. Taavalu komitiit, tamarmik immikkut komitiigami taava sulisussat tamarmik tassa tamarmik piareerinngillat kisianni pingaarnerpaat piareerput. Nuummi timersortarfissualiornissaq kommunalbestyrelsimit akuersissutigineqarmat timersuutit unammissutigineqartussat eqaannerusumik ingerlanneqarsinnaanngussasut Claus Nielsen oqarpoq. Timersortarfissuarsuaq taanna suliarallugu aallartissavaat. Taava tassani tassa uatsinnut tassa pitsaasaqaaq. Ammaanersiorneq, naggataarnersiorneq, illup iluani pineqarsinnaasoq, matisinnaassagamikku ukiup ataatsip ingerlanerani. Taava taamaalillutit timersortarfimminngaanniit, Nuup timersortarfianinngaanniit piffissami tassa peqalissuup unamminerit aallartiaarsinnaapput. Taava naammassinissaat aamma kingusinnerusukkut. Taamaalilluni tassa piffissaq imatorujussuaq komprimererlugu ingerlassanngilaq, kisianni tallilaarsinnaavarput timersortartunut iluaqutissaanik. Claus Nielsen aamma oqarpoq Nuummi Arctic Winter Gameseqalerpat timersuutit assigiinngitsut qulit ingerlanneqartussaassasut. Timersortarfissualiornissaq 35 millioner koruunit missaannik akeqassangatinneqarpoq. Timersortarfissuaq aappaagu februarimi marsimilu imaluunniit februarip marsillu akornanni naammassineqartariaqarmat piaartumik pilersaarusiorneqarnissaa sulissutigineqartoq Nuummi borgmesteri oqarpoq. Ilanngullu aamma oqaatigisinnaavarput timersortarfissuaq arsaaffiup KNR-illu eqqaaniissammat. Taavalu pulaartutsinnut saassaagut tassa Mikkili timersorneq pillugu piareersaatit assigiinngitsut pilersaarutit malillugit ingerlapput. Taava timersuutisi saniatigut aamma piareersaateqarpusi ilissi. Piareersaatisi suuneruppa massakkut? Suu. Makku piareersaatit uanga akisussaaffakka tassaapput unnuinissaat, tikeraartussat unnuinissaat, angalanerit, nerisaqartitsinissat, sillimmasaanerit tungaatigut aamma nakorsaqarnerit tungaatigut suliniutit. Taavalu aamma tikeraartut nalunaarsornissaat. Tassa tamakku imaattorpakka. Aamma saniatigullu uku assigiinngitsut pilersitassat taakku aamma suliarinissaat tassa aaqqissorlugu. Tassa imaappoq soorlu arlaanni najugaqarfiusissanik pitsanngorsaatissat taakku aamma imaattornissaat pitsanngorsarnissaat uanga tassa suliaraakka. Tassa inuit 900 missaat, tassa unammiuaartussat peqataasussat 900 missaaniissapput. Kisianni aamma tamatuma saniatigut ikiortit. Taavalu immaqa unammiuaartussat kisimiillutik maannarnaviarunannginnami tamarmik. Angajoqqaavi imaluunniit aaqqissuisut allat ilagalugu immaqa 1400 tikissuaat. Qanoq tamanna suliarivisiuk? Tassa imaappoq unnuinissap tungaatigut aamma nerisaqartitsinissap tungaatigut maani illoqarfimmi atuarfiusut atortussaasoqarput unnuinissami. Taavalu aamma nerisaqartitsineq tungaatigut aalajangersimavarput katersortarfik atussallugu. Saniatigut unnuisarfiusut, hotelit, sømandshjemmit attaveqarfigisimavarput. Taavalu aamma inissat tassaniittut inniminnereersimallugit. Taamaasilluni tassa naatsorsuutigaarput taakku tikittussat tamarmik imaattoq inissaqartissallugit. Inuppassuit peqataasussaammata tamatuma saniatigut aamma ikiorteqarnissarsi, tassa kajumissutsiminnik sulisussanik ikiorteqarluarnissarsi ima pisariaqartipparsi, maannamullu inuit 500 missaat amigaatigineqarput. Qanoq taakkua pissarsiarissuisigit? Ja, suu. Tassunga atatillugu pilersaarusiorneq imatut ingerlavoq. Maannakkut kikkut ataqatigiissaarisuusanersut taavalu aamma kikkut formandiussanersut toqqarsimavarput. Taakkulu maannakkut formandit næstformandissarsiorput ilaallu nassaareersimallutik. Taava tassanngaanniit maannakkut pilersaarutit ingerlanneqarput aaqqissorlugu soorlu arsanerup tungaatigut, unnuinerup tungaatigut immikkut pilersaarutit. Taava taakku immikkut pilersaarutit aallaavigalugit inuit taakku imminneq ikiortissaminnik ujarlertussaassapput. Kisianni soorunami inuit tamarmik ikiortissartik nassaarisinnaanngimmassuk taava ikiortaasussat uagutsinnut saaffiginninnissaat tassa piumasaraarput. Aammalu maannakkut allattorliit tassa aallartinnissatsinnut piareeqqallutik. Kisianni tassa maannakkut pilersaarusiorneq allaffissortut ingerlanneqarpoq. Ikiortissat aatsaat ukiamut iluamik imaat, qanoq pissarsiariniarnissaat aallartissavarput. Kikkut ikiortaasinnaappat? Tassa kikkulluunniit ikiortaasinnaapput perusussuseqartut. Maannakkut ikiortigaarput soorlu pingaartillugu pilersaarusiornermik pikkorissuusoq kisianni aamma kingusinnerusukkut pingaartissavarput ikiuukkusuttut assigiinngitsorpassuarnik suliassaqarmat tassa soorlu atuarfinni unnuiffiusussani atuarfiit ineeqat imaarneqartussaassapput tassa issiavit nerrivik piiarlugit taavalu siniffinni ima ileeraasoqartussaassalluni. Taavalu aamma soorlu iserfiusussani paasisussat, tassa soorlu nerisarfimmi paasisussat. Tamakku assigiinngitsorpassuit tassa inuit atortussaassavarput. Tassa Arctic Winter Gameseqarnissaa taanna 25 million koruunit missaannik naleqartussaassooq. Aningaasaliisussat tungaatigut qanoq ingerlasoqarpa? Suu, tassa imaappoq, taakku 25 million tassaavoq 98-imiit una pilersaarusiorneq aallartinneqarmat taava 2000 naammassinissaata tungaanut tassa aningaasat taama amerlasuut atorneqassapput. Imatut aningaasaliinissaq ingerlanneqarpoq tassa sponsorininngaanniit 5-6 millioner pissarsiarisassaassavarput. Taavalu aamma saniatigut niuernikkut soorlu arlaannik ussassaarutiminernik niuernikkut immaqa 400.000 isertissallugu. Tassa sanalukkat. Sanalukkat assigiinngitsut, suu, soorlu tikeraartussanut aamma isiginnaartunut assigiinngitsut. Taavalu aamma uku oori sinneruttussat tassa Namminersornerullutik Oqartussat taavalu aamma Nuup Kommuniata taakku tassa matussusertussaassallugit. Uku oqaatigeriarakka sanalukkat aamma taakkua tuniniaanissaminnik periarfissaqassasut. Tassa imaannerluni Arctic Winter Gameseqarnissaa imaat pimoorullugu aallartinneqarpat taava aamma avataaninngaanniit suleqateqartarnissarsi siunniussimagissi. Ja, suu, tassa imaappoq, maannakkut suliniutit tassa ima aallaavigissavarput maani tassa suliassat imminut aaqqinniarnissaat. Kisianni tassa sapissagutta arlaanni soorlu sillimasaanerup tungaatigut nakorsanik amigaateqassagutta tassa ammaffigissavarput allaninngaanniit tikittoqarnissaa. Soorlu qanoq pisoqassagaluarpat? Soorlu imaappoq, uagut aalajangertussaagatsigu immineq piareersaat qanoq pitsaatigissanersut. Taavalu piumasarusaasut tassa Arctic Winter Gamesip international komitéaninngaanneersut piumasarusaasut taakku tassa malikkitsigu tassa ajunngilaq. Kisianni taakku piumasarusaasut aamma sinnerlugu uagut pitsaanerusumik piareersaasinnaagatta. Soorlu taava tassani immaqa nakorsanik amerlanernik uagut atorfissaqartitsisinnaagut piumagutta. Taava taamaasilluni avataaninngaanniit nakorsanik tikisitsisinnaasalluta. Tassa maanna piareersaaterpassuit ingerlanneqarput Arctic Winter Gameseqarnissaanut. Kisianni aamma avataaninngaanniit nakkutiginnittoqartarmat marsimi tikittoqartussaassooq. Taakkua tikittussat suna suliariartussagamikku? Ja, suu. Tassa tikittussat suliariartussaapput takusassallugu Nuuk qanoq piareersimatiginersoq. Tassa Nuuk akuerisaasimavoq International Committeeminngaanniit aaqqissuisussatut. Kisianni taava uku nunat tikeraartitsisussat imminut takusassavaat qanoq piareersaatit ingerlappat. Taava taakku aamma aalajangissallugu ilumut uagut aallartitserusuppugut Nuummut ila. Piareersaatit tutsuiginarpat. Tassa ima pingaartorujussuuvoq taanna tikeraartitsinissaq. Tassa aalajangiisuusinnaagami taakku naaggat tutsuinanngitsumik piareersaaneq ingerlanneqarpoq. Uku meerannguit uani nunatsinni taakku nunaanninngaanneersut maanga aallartikkusunngilarput. Tassa taakkua naliliisussaassapput maannarunik ilumut maani Arctic Winter Gameseqarnissaa iluamik ingerlanneqarsinnaanersoq akueriniarlugu. Ja, suu. Taamaammat tassa maannakkut ulapputtorujussuuvoq uku ataqatigiissaarissut formandillu. Tassa suut tamarmik pilersaarutit tassa saqqummiussissaassagatsigit marsimi. Imaappoq pilersaarutit tamarmik iterneq tikillugu imaat saqqummiunnaat kisianni qanoq ingerlatissaneripput. Siunnersorteqartarpusi aamma tamatuma saniatigut. Qanoq iluaqutigitigivisiuk? Suu, makku siunnersortit assut iluaqutaasarput imaakkami taakku misilittagaqareersimagamik tamakkuninnga. Taavalu uagut allaffitsinninngaanneersugut misilittakkagut ima illutit assigiinngitsorujussuupput kisianni taama annertusiusumik piareersaammik ingerlassaqarnikuunata. Kisianni tamakkuninnga piareersaanermi tamakkuninnga aqutsinermi ilisimasaqarluta. Kisianni aatsaat taama angitigisumik imaatissagatta assut iluaqutaasarput. Naggataatigut naatsunnguamik taamatut piareersaateqarnersi nunatta avataaninngaanniit imaluunniit nunarput avataaninngaanniit ilisimaneqarnerulernissaa ilaatigut oqaatigineqartarpoq. Ilissi suliniarnissinni taannartaa aamma malugisimanerlusiuk? Suu, assut suliniarnitsinni ima pingaartipparput una aaqqissuussaq ingerlalluarnissaa. Takutinniassagatsigu nunarsuatsinnut. Aaqqissuussaq taama annertutigisoq Kalaallit Nunaanni ingerlanneqarsinnaammat. Taavalu aamma immaqa siunissami iluaqutaasinnaalluni Kalaallit Nunaanni soorlu eqqarsaatigalugu uku håndboldertartut Brasiliakkunni Cubamut unammiartortarput. Immaqa siunissami aamma taama tamakku maani Nuummi ingerlanneqarsinnaaniassammata ingerlalluarnissaa tassa kissaatigaarput neriuutigalugu. Isummersortitsinerput naanialissavarput Arctic Winter Gamesimi ataqatigiissaarisumut Michael Skårupimut qujavugut. Tamassi ajunnginniarisi unnussiorluarisilu. How are you? Good. We met once before, I think. The Princess Shcherbatskaya.